Yun naman guys yung inakyat namin. Diyan kami galing oh. Tingnan nyo, kitang-kita na ang buong ano dito oh. Lower Austria guys. Kitang-kita na dito. Yun ang papunta ng Linz, Austria. Tapos yun ang ano, St. Pölten guys. Yun yung maraming bahayan na yun. Grabe. Ang taas. At napakaganda sa katawan guys. Piruin mo, pawis na pawis ako. Sa pag-akyat, matatanggal talaga ang mga taba-taba sa katawan. So ayan, dito kami sa tower. Hindi ko alam kung anong tower to guys. Pero ang alam ko, hindi pwedeng pumasok sa loob. Yan. Tingnan nyo, may meron talaga silang sadyang upuan nilalagay dito sa mga, kahit nasa taas-taas na lang kabundukan guys. Naglalagay pa rin sila ng mga upuan. Tingnan nyo naman guys, so ganda. Yan, kitang-kita na ang panorama view. Yan ang panorama view guys ng Lower Austria. Yan. Grabe ang taas ng inakyat namin. Napakatarik. Yan. Grabe ang ganda guys ng tanawin dito. Yan o. Kitang-kita ang buong Austria. Charot. Yan, nandito tayo sa tower guys. Yan. Hindi ko alam, welke tower? Turm ist das, Schatz? Ein Fernsehturm. Fenster. Sender. Signal pala yan ng television. Ating ako. Grabe ang ganda. Grabe ang ganda. Guys. Napaka ano talaga ng Austria. Bulubundukin talaga siya guys. Kaya napakaganda ng tanawin na yan. Ayan. So yan mga ano guys. Dito nyo makikita yung mga sign. Direction. Yan. Ayan o. Stiefherzogenburg, Dom, St. Pölten. Yan. Nakita nyo. St. Pölten doon. Stiefkotbike, Stief Lilienfeld. Stief Melk. Stephansdom, Vienna. Ito. Nandun ang Vienna guys. Yan. Ang mga direction niya. Nakalagay dyan. Napakaganda ng ano dito guys. Panorama view. Yan o. Schatz. Geh dort sitzen. Jawohl, mein Lieblingsmahallein. Kitang-kita nyo yun ang St. Pölten. Guys, ayun ang St. Pölten. Siehst du dort? Dort, St. Pölten. Ito ang Lilienfeld. Dort. Jetzt ist ein bisschen Nebel dort. Göttweg. Auf dem grünen Hügel. Ja, ich habe gesehen. Ja, Stief Göttweg. Lilienfeld ist das da? Ja. Da ist Lustdorf. Dort ist Herzogenburg, dort hinten der Turm. Ja. Da sind die Windpfeiler da. Ja. Und Lustdorf. Und wo ist Viehhofen? Das ist der Viehhofener Kogel mit die Windräder da. Ja, ich sehe keinen. Ah, da ist der Viehhofener Kogel, dort hinter St. Pölten. Da. Wo die Häuser zu Ende sind, ist dunkelgrün, dann ist hellgrün und da sind viele. Ah, ja. Das ist der Viehhofener Kogel. Mhm. Und das andere da ist Richtung Tullner Feld, wenn du mit dem Zug vorbeifährst. Mhm. Da ist Wien. Ja, das ist nicht hin. Da am Wiener Geist. Da am Wiener Austria. Und das dort hinten, ganz dort hinten, ist Lenz. Aber das ist ganz, weil es so tiefig ist. Ja. So, yan guys, makikita nyo yung pinakamataas na pinakamataas na mountain dito sa Lower Austria guys. Yun, Otschar ang pangalan niya guys. Yun yung pinakamataas na mountain ng Lower Austria. Guys, don't forget to follow. Bye bye.